goka somo bogani oyo mono bacha akirete na murocho oyo kurigekero kyo bunge borabu murarake baso omocho korokoro bobasi nare ngo korunyali bali masaba oyo koroko alfamaton nyaseti barayimbale ngo abange including Boss Mairura nare ngo ligero bunge banyali bali masaba nabarayibande bazitabanga mbache tali ekinsemo kya asakoro kunyaguku nyaguku ase nkatenege kombe ky'umupira kyale ky'umuco kuru kyarenge ngwategerera na tegerera murarake baso otareka murarake baso akigajire nkuboli ngwa muigwete omozike murefu asalite ya nande asalite akigili mugeria agia bodegere tiaka yole arabugeka aitegerere na ende kora teko kotegera obeke chiafoni obeke bono na endo rakeyiri ogire endo manyaso ri ngai bono enanse utwara obwoba ekengora murefu utwara mike. But I think umaite moske Dr. Fred Matiang'i ta konyara go control murefu and I think abaraya babe ige kosikeria bwate akina murarake baso nafikiria akina Anthony Kibagendi akina Cleveland Banegisa akina Senator Onyonga akina Omochokoro nao ne hiyo timu yote na batakeire baregure timu refu asaro chitali yagia kai timati gosega ko bange njira gukwara gosega konyora ukwandire ya konyora na ako chikoro meta konye ko muntu kubatali konde ga saro cha bantu igosali. That was crazy, man. Yako kumrefu yako kumrefu na beto mo MCO maite na ne pano ko poliale ego dia very serious ya Kisii Central mrefu akia nene wate baidene wate kimenege tindi sana kemina nongero sana abantu mbaro ase mrefu itande ba kumurokalia ikongu sana akiri gazilero sana siase yega sinero enkongu sana, I'm telling you. Ai bana na mrefu ase picha kabiri gazeti ya Taifa Leo motegere ni bwatoro botinga ki bono chibilioni chibesa chikagire go chia kongorwa gose koumorwa ase chi campaign chobo cholio bonene bwa 2027 nekombe ya IBC giatemire sana gukora regulation kienga kiaba na siasa bago chigutumika chibesa ase bono nyako kuriye kero president tutakiri gutumika more than 4.4 billion na ibya akonye mubwate ekiama na ndekereke nege kibwato mu Rwanda ribo president mbako wa MCA igomota kiri gutumika up to 17 billion. Actually kero kwa ndumagano yo igorongwa bo 3 billion na kikyumbika kiba cyone chimbeke IBC kirachiye ko regulator ndio ogo tumeko wechibesa as campaign bono wega mbate betena ondubwensi kuri kero kibura iwense nigachikora ne account iri gutumika ku finance gose chibese chikobekuo chichi campaign. Okay bebiri ya Sifuna mbiyere IBC netumike bebiri ya Sifuna na bako yatumika singencho chibese yomete nkulusi kuchirali chibe kuchia sa account. Okay so bono mba kuligirira baby ligo bakuligirira account enyene yebengirure. Okay eri bachikumura umurwani uri yachikorwa na lazima chole manager egotenda mangana finance no wa umwana siasa gwachire kwa sera asigete ngakia IBC ra kore manyanga kwa sera chibe singana iga te kunyane singenjo squeeze mondo bagwande bengi ai mukema noti yemi no manyenge siasa go kere kero mondo nabota na matumisi anda mao matumisi aya manga na ndo mate asmaja seba na siasa bagendrete ko kora siasa na ine mbagwate biashara byo bigendrete equally chibe sangu kutudiro bale koenda koreta onye materials onye nebintu bako ni ase biashara byabona kadarika. Sasa utajuaje kwamba hii pesa inaenda kufanya siasa ama ni ya biashara? Ni ngumu sana. Wacha tuachie IEBC. Ni ngumu sana. IEBC gere mandated ne constitution gukora mangana yo bochori na gutanga sababui na boigo ogotorigererie mebaganga ngakibako yebaga gose cross chimbebe. Actually mugano yo murekira sepechi ne yakalenge gaiga oyo inchira egembe ya IBC kirache ko regulate lochega simu yangu inaleta ukiendelea kuangalia asepeche gazeti ya Taifa Leo wana tata mbore ebikundi
biage siasa biro biasokire biburuka inoboke bagobono go biachakire koreto kogosererio konene busibwo bochori bonene bwa 2027 bwana. Kazi ipo sana. Serikali nitakire ile getambugiro sana ikegera umwaka yomo dotigalete goika obochori bono abarai ao ne bikundi ao igo biachakire gwesokia na ende biachakire koreta obwoba sana na kubeko bochori boli bosio bwa 2027 ya sabe sana. Omwana yoni go muri kirase pechi 11 ase pechi ne ya kabire du ndio mbamukire tumugano getega iga nona mtandao wangu nataka mbamukire tumugano gaiga igoro iyo munyagitari oli Dr. Mutiso yobetega gwa kuri sasi bono bali bansi babwatranirie ase ogwito kwa Dr. Mutiso ndio uyu munyagitari niyo tebekana niga age turi sase kirari ko gende mirimo agasiru mabwa yekera munyagitwa sinyagitari ya Kenyatta National Hospital ndio bono bali abanyanyimbo bali babwatranirie ase ogwiti wa Dr. Mutiso bono nigo barachie gutigara ase narochase asaba kagiru balia mungona narocho okorokwe Elijah Kimoi ya Elijah Kimoi no yomubo bakagirwa narocho tenina sekegambiro ni bacho digo gachira tali kemeronge tato chomotinyoyo gocha elinde botuki were ayungolengana no mosweli asepechi ya kane gazeti ya Taifa Leo nibwo toroboti ngaki endege ya mubogoletio mu governor we county ya Homa Bay Muswati Gladys Wanga mu waziri wechinguru chumulero pia Wandai no mu attorney general Muswati Dorcas Oduor yabeteretiwe kugwa ghafla kule kutua baada ya kupaa kutoka Nairobi ilibidi kutua ghafla ase egeti kialengi mbarabare na sakuru kwa Chepngetuni mbarabare ne university gose actually technical training kwa Belgut kutoka Belgut ekera ya wete kupatikana na mbei nyingi yale kukusania mbura yakabetelia a pilot alandi abuo araganye wete chinchebe buya bamanya kogendera nesa bali nonya nabolende kende ngiye yasalegete mbaganyete wede kababuya bakama kogendera nesa bali inyorenga enyorwe enchere yeyo endege ya mubugoletie oyo kabero mubunge we constituency ya Imuru wa Dikir omoske Johan Ngeno yasabe kenkoro ya sagaya nyene nyanyo leto mubasukano chisemo jiricha Nandi kikirete mubungo yugo Siria obugima bwaye ilikuwa maeneo ya Mosop pale county ya Nandi so mbaige toro ego bare kogenda alia Naivasha bare kogenda Naivasha lakini Mungu aliwanusuru vizuri na waliendelea na safari boigo omo speaker we bunge nene ya Kenya Moses Masika Wetangula nomo cabinet omo prime cabinet secretary boigo romo waziri wa mngana HCS komo Salia Mudavadi mtoto wa Ana bono ko batebirenga Sifuna bado Sifuna bado mtoto hajaiva kisiasa bado hajakangwa hajakuwa anahitaji viambata vingi sana tebirenga Sifuna huyu no konyora chikura no 25% asichi county ya 29 kolengana lichi kongumu ngumu waona ngiwa expect ko rwase Mudavadi na Wetangula lazima wakwa against lazima wakwa against lakini waneka kwa roje Sifuna ali western yalia timeti aina mangana abo igo asenge njomba roche na onyango ngomba bwabumete bwakeire and I think all the politics inapigwa teke ikarogoligere siasa chiri chinkoro chiachakire goetu ne chingaki nandi chaburu munguso that is why usakuligere libona kaba na siasa basaye bachakire gocha nechi formula chinya yani kuna vitu ambavyo vimepitwa na wakati bachakire gocha nechi formula chinya cha siasa and I think abana inchi bono bachakire gotarira buya kabisa ebirengere bya basaye mata basaye bagatebunga nyinyi ni vijana wa kesho kesho baka basaye bana batebenga hapana kesho ifiki mabetekali wika tiga toimoke kegima asepe chikega ya gatatu dudus mamwe tomugano igoro mu Anthony General ani mu Auditor General
atebire na nigo chimilioni chinyinge chiaba Kenya echibagwa kanebe tax chabere chigotumekwa n'abalimu abane b'ekisukuru okokora mangana subscription ya Kenya Secondary School Heads Association. Asa abalimu bari gwetana chirifu chimisano na ibere agoteba abalimu abo kibese chichigwente kuna chukurwa ase payslip yabo kurendera ase chibesa chie omwananchi bamanya gojiba ngai bagwetera baji bamaji korokoredo konyora chibese chibaji guchira ase byumbe bibyabo. I think that is a serious thing. Then to get very serious, get a curriculum Ministry of Education, almost kogamba. Aligingane yo so wime. Wigoga bamurke tumugano wega narora. Igoro yomura iwensi muskero kuta William Ruto enchira bomirante n'abajumbe n'abasenata kurwase ensemeri kemakia UDA na ODM mugano yumurikira sepechi ya gatano nalimo enchira batete ko chikorosia obo mubage siasa nabage manifesto barachikona na guchia se aba mwananchi nabage mugano liko murekera igoro yomuske Kalonzo Musyoka no muske Fred Matiang'i gokwanera enchira abarachikochora uyu rachikwirukie bendera yobo mbodu kwa meria serikali baidemba kwa ndete igoro ya polls ichabe chikobwato kusana nebyombe ao batebete na ebana siasa mbale ba serikali bakagutumeka ebyombe ebyo babyakana elinde baburukanie opposition batebonerwa tu maarufu utabwati maarufu nenchire yamoyo kobetania bamanyirewo rigijirero saa sita ngo kwanale nawate press conference tokumanya Rigathi Gachagua tokumete kuri Gachagua nawate press lazima uogope Rigathi Gachagua atabange ibintu mbira tagete kubika tene naende chinsa isano nemo chinsa isano moyo na igoro chinsa isano nemo igoro chakire kubwa tukamana igona gwatingana genda tagete kukuhana chato subiri tuone asepechi kubega mbike tumugano igoro munabatamna boniga aba Kenya batigaliti umwako yo mubaso asabo chole bane bumwako gocha boniga ebyumbe mbiri byachakire ko usabara imbali bachake cross ebyumbe gete byo kuburukania emikutano ya gisiasa iyo koleta chiseki iyo koleta chibura buru bono kolengana n'ubutukuru bwabere bw'abakuru ebagotebana abantu bagwa 500 shillings abantu bakan 2000 abantu bakan 5000 erinde koleta chibura buru asemesangikano ya gisiasa usemura igetana batu musangikano ye balete chibura buru aro ai bagotebengane nigira chikoleta ekegosekerene chinga kiensi ya Kenya gende kweroberia asobo choli bone bo mwako gocha mugano ino mugera sepechi ya 10 asenga seti ne ya Daily Nation baiko mugano lega igadu bo gukumya sana mugano no bo 14 bo gwichanya sana inyora engakinera serikali ya dete konia shares Safaricom yes aba Kenya bagakiryogi sana boniga enze goseni ya serikali ya Syria chibilioni 14 14 billion chio mwananchi ya kurwe tax asa mangana yokonia shares cha Safaricom shares cha Safaricom change 15% yeah 15% yeah mega ya serikali ukani unatia koni shares yecho wani yerira gosiri 14 billion we sisemi kitu mwana witi goti mokase digo ranyabu asipiche katani gazeti ya Taifa Leo botoroboti kurwa sorongororwa coast asebono ekema kiriye kuru kwa Federal Party of Kenya FPK bono bamocholire asubuamo omugabana bwe county ya Tana River muroke Dado Godana elinde uche koene kinga ekiyame kingonyora kero mwerekeo oge siasa bosibo bochoryo bonene bwa 2027 na kwa kinga ekiyame kyonkonya nkotwara kere umaarufu kabisa asorgongorwa coast gechikotenia ba birogo no governor bo bunge bo senator na kadhalika oroboterora sepechi ya gatani gazeti ya Taifa Leo onye tubwa tikene doche gaiga abamenyi benze ya Nigeria bagendete kurira kubwatekana nako konga kweli goliri bugima ekerondo cy'abantu 13 gotebekana basire temagima bako kubwatekana no gusaga no gutindi okugwarenge wechi drone yani chindege kiri kitabwa ati pilot
imeye nse ya Russia kere nse ya Ukraine yasaganete kabisa. Roboti onorora sipichi ya 5 na gatatu ya gazeti ya Taifa Leo. Sijui kama una lingine hapo ama tuingie kwa dondo. Tuingie dondo. Tudondoke. Sijui tuingie okay. Tuingie na Mugoi Nandi ama tuingie Mulot Bomet. Bomet ni rangi na intwe. Tuingie Mulot. Bomet. Ni Mulot ama ni Murot? Unasikia mtu wanasema Murot. Depend. Wande wateba Murot. Ndo bagusia. Mulot. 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 Bomet. Bana ime ya Mulot Bomet County. Kintu kiko kumiko kibata se kanisa yemo. Ngakyuma ekero muntakuru kumo basta. Ekero muntakuru kumo bastangi, ekero kwigwiri tu mubastangi kigo cha sobongo bwao. Omubasta no muntu rangirie is a man of God. Nande okurepresent. Omonene. Naende ukurandia abantu bategerera batwarwa semeria. Nande omuntu bwatu pako. Naende no muntu nyasago tumeka buneke bekerere kereo gwetiri ngana ria yendiri kera abantu. No muntu kurawa no mwikomo chen. Omuntu kurawa no mwikomo chen. Roho Mtakatifu. The Holy Spirit. Na sio Roho Mtakakitu. The Holy Spirit. Holy Spirit. Omo ikomo chenu. Okay? Mubasto yo mase kanisa yemo chinsemo cha Mulot ime ya Bomet County. Kagenderete kurandia se kanisa. Tarachaka kurandia. Samahani, tarachaka kurandia. Werobe irie na atagete ko chikurandia. Chinsa iga isano nemone nusu chiabeire chinsa chi Afrika ya mocha. Basta bugekorera nili kabisa igata geteko soa bosia linga kigorogwa amatabau taketeko soa amatabau kabisa endara ndiri abantu bomonene kabisa bantu baragire linga na liguru bayigote bagendeka yo gonchoka onchoke no yota onchoka igoro yae Pastor bono kai mukire omunkwano yomo ochire musacha iga kabisa bwi miaka yega tuochire osoire meye kanisa kera soire kanisa wenyore ire kirugo gatigati ye kanisa lakini barore kaine ngoyo no mogeni ochira mogeni korokana mogeni korokana wanasema kuku mgeni yakosi kamba mguuni na siku hizo wanasema jogo wa shamba wiki mjini lakini zinawika siku hizi zinawika bwana Mungu ana baro chikunga ki huyu ni mgeni bwana ukwesuma suma ugokanyeka ukuobo ago keime na kadhalika bwana kumbe omunkwano yo igachire kanisa nekerengekemo taraja kurandirigwa taraja gukwani babwata nibe kanisa tarikenda achire gokora igachire nekerengekemo gekorwa gocha godai edeni yaye kurwase ngoya kurwase pastor edeni yairirenga kisana bwana imemaliza miaka pastor kuna komotebe ni chenko tuna kuchanda pastor naye bono gote ni chenko inivo pesa ya ni chenko tata karaira ngoraye sitiri buya okay bono tata omanyete pastor ga gocha bona ata iteko so abatamba ulende aso kurandi ogotema no mungu anoria ekera atema no mungu anoria oji pastor morori pastor mete gabidi aonchora sobwanga atebyo mokonyo ye ikonta getere rora arandia bichina iruchenga ingwete gentongere kiambere ire gentongera getari byayigo naka emergency kale nanyorire gakora nje nisaidie leo kuhubiri hapa wakamonyerera na ali magega ani busia ali magega ase bagoja bakwirobereri mayete basta gasokero murangu magega agaeta asigete agakisimiro liaye gaetigwa basta kagenda
mungwana uri umete kanisa alia tuchiaro chempasta utagite kurandi uyu ndochire egabidi mukio koboko iguru mata kai mukio koboko buye kaime kanisa tachiti kukwani no kukwani bantu ngayumo basta uri kurandi agenda kati naro nere konye buri kurandi ande ngakio ya kurandi atabo mbasta injege tukianda taga pasta ne deni anente ketanga angire konga matuka mangi kai bastale bantu bakurikira ni bagukumwe kai mtumishi wa Mungu tena na deni ngayali rinde tochimba manyeti pasto kuri basto kubura yego bidio mungwana oli asoke kuri kanisa agende lakini message wikira ni message taibanta abacha kudai pasta acha kudai tachiti ko taibanta abaka ne kwa niaba ya pasta pasta ategeta mimi sitaki kuwasumbua tafadhali. Nilikuwa nataka pasta ametoroka. Mumeona vile pasta ametoroka kanisani. Muruchi buna pasta atigire kurandiringana. Pasto chiro tamiro ko bandoraga iga ne deni yane na chire gutaye abantu bomonne. Bintu bune bibona biko garandari goje kanisa. Okoteba bo. Muruchi bona. Ona ye pasto ko barandiria deni yane tete kuongakana na ayibuga tiri bake kanisa utamire. Pasta ni tare kweresa ngandi ko jakongede ndani mo bakirori. Ngia gutamira gekana tata gekana soka guciari bwana karuta mahoko gucigoro akira yora bwana gucibuciaria kagenda nkiorengerere tiaba bwatani be kanisa mai tori utate ni kurandia unyuro we njiri yatenena wikabono nyo gutanta na gochake ebirengerere bikaburukana se kanisa kanisa gakira kiri Nifadi no ane nsagara yalinge kanisa karate ni shughuli ya yanga ki abantu ngu esage njali nkanga kiense yakira shaona duty antebeiga ndotebe meteri ibintu bitwa kwa no igoro y'umurandia chine qualification chikome cy'umurandia ega ndonge tuiba wikabe kiorokererie kia lakini ekero ukora uno moikomo jo no bikirokererie kebe entagete ku imagine bo mete mbaro tabangura ugano muikomo chenu mete umuikomo chenu kirokora uno muikomo chenu kabandora ne bikoro muikomo chenu kuri meyaona bugo kubetereria okole bintu bire moyo bire bichenu na ndi mubasta kero mete mubasta yona sometimes mubasta mubare bachikurana kubwate deni montakana bagura ndinchire na kiworo randi nchire yo gose mbaro na tonywa maru to genda isiko ya sanse lakini komba konyorere neroro tukura kora bunango kotebira atiga bunango koranje ngayelikire aho bagoteba ngayelikira manganayo you need to be a role model aya ndi bagoteba ngaki kora bunango kotebi to kora bunango kora ngayelikire nelikira sebuku basa na bagoteka nywa majo kunywa ka kunywa nte kiaye kyao ine nchiri yae ande njire itigwa tiwete terikura una muika ngende ingi yasmaliko araria mubasto ora oyo goteba igo tigato tebi ke bungu gisege gotoka kinirende bisho bulero mayeta mangana maliko omo basta wikobe kioro kelie kia enyo kubatire dili omonto liakane me basta ni botemo nyeke mokede enibo nibo matengo keire nabo kwa no monto oli omete tiango te du nabo to ali ndio monto lakini commitment ili ku make kumwakana tawo gochanda igomine tiko tebanga no twale deni ayobwate deni nayo bwana te kumanyo oliobwate deni ayenga kara iranga rabo ni chengo bintu mbiri buya onyo kubatire deni ayi motebi na akitina nyora bintu irene rero nanyora kintu gaiga ngulte to konde na mutinyi mu manto ko batonyora kende okutiro monto oli watire deni liaye basta to batu bakeroli ohimbora oyu achita kagino to konde bese muborete ingi ono basta dali kokane deni umuntu okugino ekero mundo batire deni yago du nebane ose na tebeti nangu yeni ale in this time tara yenia commitment ile kubeka gocha sola ako gotumino nyegento gekeigo na bote mundo na bwate umukiga kibokoraki agitiria kwenda gukira pi gocha banya chitaka kira pi bako yochire kanisa gokoraki olidai kurwa saba Kristo
Ojire mugasoma pema. Lakini nagontebetina. Ngakini nakwantena ndobate chisambuli isato chia babarandi. Abarandi mbali barangeirie. Bali bona bakora uno muikomo chenu. Bali bare kero kelie kia kolenga ne bukwe goteba. Paulo nabigeta mangana yibu ikirano sana. Enchiri mu basta wente koba. Mbale egasi yaborete bakarora egasi obrandi ne rewanko. No bale batimokerete. Abagato ekenyero ngere gitabu ati murandi ekenyero kamundo magagenda obo murandi endo rutenchiri. Igwono basto ina bakore enchiri yabo maybe atumetune kenyero ose egasi kamubura akarubura na ubwa bwangu. Matayo 23 25 wajira u nataka kuna kuligia gaiga Matayo 23 25 ubu beno bwaino aborokia bamariko n'abafarisai abangainereria kigera ningo mugusibye gekombe nesani kurwa isiko kurende ime byaichoire nobo ulina okogania gutari nekerengo aye umufarisayo mukosibye litangania gekombe nesani ime iri nonya nisiko binyare koba ebirabu Matayo 23 nemo pasta atike kubeka liyo liye ngondi mekale chui kabisa yakurandi na tunywa na hachaira narandiria abantu aba bategerera nabakuyena ase kanisa bali batayigukumia lakini bono nkiago petroi pasta tari kurate no lenda ategerera nki pasta gutamira tabuno mwivi kubeka kanisa ime naginata naki taikora bona mwikamo chenu oyitari kora bona mwikamo chenu nande tali muntu mwikiranu muntu mwigenwa. I think abantu abakurandiria tinkageretu simba chikumwigena anymore. No wono okwende kwigena kuri muntu abwate guchia sare. I think wikagoke yake. Believe you me abantu mbare babase kuchigotike kanisa singi jumo ba story. No echuma pije ye kuwatie abantu muka wikoke. Pastor jari great sana. Lakini dende asipali bwate mbika mneyo. I think no wente kuligeri nchira orabeka mangana abashirika mbakumanye binte kamnebyo ekiagere birawite lakini dende tete basirika boka. Na yase batakorochi kabo montomia. Lakini ayo no mubasta bwa toka mubasta nero maete mononga nyasaye galande hansi. Okay, tiyo wana tokolera. Lakini ntote basta asibali bwate tabika mne iteri wonse mbalaba ya tayi wonse basta tukukwanira noyo oyo se don oyo nera tukukwanira taba basta mbaro nagotebeti no ikora basta mbali bakora magana makungu basta bakungu bagosaba mubasta na urangeirie no ane bibiri ngotebere ngo mubasta kugusabira tali mubasta ndi bwensi wiketo kinga no mwigeni wale kabisa twajina ndekubekerwa mako na bantu bonse Tadiyo basta ngongo na bali ekero babuja basabira baraya barasisa batebikiro yomo babuli umungurunga oyo mukonya abwe itinge no mujadiro wento koleto sana because inki bakoligeria sengenjo oyo nabagocha musabere oyo nabagocha musabere oyo nabagocha musabere ekigaro kingora buli ande bantebia ekigora buli inki mubasta koligeria igena bagusabira bonse osenguri yari mu buku kuyari mu buku ake igoro bante betinga ngondi ekurukwe engunyera rero emboli yaro ngakikuru mate emboli bekurukwa emboli yego no mato muntu bunakuruku muntu mburo muntu no muntu eke gusiboli ekiere kenuke kelikyo mu gusi mu bantu kabisa ke gusi umuntu ngakiakorukwa nemboli nakiekorukwa kegusi umuntu nemboli emboli amo no umuntu ngakibikorukwe kegusi emboli ngakiekorukwe kegusi no umuntu ngakiekorukwe kegusi bono
Eki kira wike kusibono babu manche abantu baje batasobike kusibono. SMS line 0791088922 utatufahamisha alafu nkwirana ngo kubulinda libulirinde tocyandale nyore gazeti ya Taifa Leo wimanye yo manayanda manga sinchire y'ubikirano nyore gazeti yago ya Daily Nation wimanye yo manayanda sinchire y'ubikirano ayo narairo borito asama gazeti aserito koria rero Egitaseni kia una mbeyemo Kisi FM nere radio ranyar kwegena asoko ko bokora diobuja